Witam Was pięknie. Roztomili, nie wiem jeśli wiecie, ale roz do roka je Dzień Języka Ojczystego, a o tym dniu, a o języku ojczystym bych Wam chciał coś ich wyrządzić. Jak macie radzi, to moi dżistani, to mi dajcie palec do wyrchu. Subskrybujcie mój kanał. Będę rad, jak ta nasza cieszyńska rzecz pójdzie dalej do świata. Toż roz w roku, czy roz do roka, mamy święto naszej cieszyńskiej rzeczy. Na kierom idzie życ, na ozajst, że to je język. Wszyscy my tu stelocy. Po jednej, a po drugiej stronie Olzy. Na prawym, a na lewym brzegu Olzy se musimy to święto, jak będzie, rozwożyć. Jeśli mamy wzocy rzecz, kierom rządzili nasi fotrowie, a stazicy. Czy nas za nią nie ma gańba? Bo wiele razy my w magazynie miasto po naszemu godomy po polsku, gadali po polsku albo po czesku, bo się na nas ludzie mogli szpatnie dziwać. Tak to je, że wiele razy je tak, że się rządzi doma po naszemu, idziemy kansi do becyrku na urząd, a już nas je gańba. W taki dzień, jako Dzień Języka Ojczystego, bymy mieli od rana do wieczora rządzić, prawić, bulczeć, fulać, a i fanzolić wiele innych mamy siły, po naszemu. Aspoň jeden dzień do roka. Bymy mieli tak ze wszystkimi dookoła rządzić, co by cały świat usłyszał, że my są stela z naszej przeszumnej cieszyńskiej ziemi. A mamy się czym chwalić, bo nasza rzecz to je przeogromny skarb, co ma każdy z nas w sercu, a w głowie. To nie ma cosik, co zarzowi, albo z tego zyndzie farba. Jak to będziemy opatrować, tak jeszcze nasze dziecka to od nas zabierą dla siebie. Ale jak tą rzecz nie chomy, jak ją schowimy kańsik do podstola w naszej głowie, to ją pomału będziemy zabijać. Naszym językiem ojczystym, cieszyńską rzeczą lza ogważyć, a opisać cały świat. Nie ma takiej wiecy, której by nie szło po naszemu pomianować. Byłoby przeogromnie fajnie, co by nasz język miał takowne święto jako dziś, jako je roz do roka, co by to święto było na każdo. Bo przeca dycki, jak dorządzi po naszemu, to świętuje. Chciałbym, co by my świętowali naszą rzecz dycki cały dzień, od rana do wieczora. Chciałbym jeszcze was pytać, co byście się nie boli pisać po naszemu. Każdy jako poradzi. Napiszcie pyty, a i dzisio, coś ich mało wiele o swoim żywobyciu, coś ich strandownego, albo do płaczu. To wasze, a moi pisani, a to dżistani, to nasze dżistani, też robi to, że nasza rzecz żyje. Piszcie jako słyszycie, myślicie, a wyrządzajcie na każdą. Ale przeca je a i język, co nim mówimy, polski. Toż każdy tu stalok może żyć, że zno dwa języki, które są ganz do siebie podobne. Jeden to je tako starowersji tego drugiego, bo się prawi, że cieszyńsko rzecz to je mowa Reja Kochanowskiego. Prawi się, że skry z języka polskiego naszo cieszyńsko rzecz ginie. Ale to nie ma ganz prawda, bo to, kiedy język ginie, zależy teraz inny od nas. Było tak hańdowni, że nam zakazowali rządzić po naszemu, ale my się nie dali. Jodzisio, ale na każdą. Cały rok. Od samego rana wyrządzą, a wyrządzą po naszemu, a jeszcze przesa się dzień nie skończył. Myślę, że a jutro będę świętował, bo się chcę rządzenio, jak iny stanem z legiera. Tuż wyrządzajcie, piszcie po naszemu, niech was nie będzie gańba za tą cieszyńską rzecz, co by ten nasz język cieszyńskiej ziemi miał święto na każdo 365 dni do roka.